Урыстәыла Ахада иалхразы Аԥсны абжьыҭарақәа рымҩаԥгара бзианы еиҿкаан, иҳәеит ажурналистцәа рзы иахьа абрифинг мҩаԥызгаз Аԥсны Аҳәынҭқарраҟны Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Ареспубликаҿ иаԥҵан алхырҭатә ҭыԥқәа 20. Аԥсны анапхгара рыцырхыраан урҭ еиҿыркааит ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа. 41 851 алхыҩцәа рҟнытә Владимир Путин изы рыбжьы рҭиит 39 437-ҩык. Первое место с результатом 39 427 голосов, или 94,21%, занял Владимир Владимирович Путин. Ацҳаражәҳәаҩ иазгәеиҭеит Урыстәыла Ахадарахьы егьырҭ акандидатцәа рзгьы араҟа рыбжьы шырҭиз. Грудинин икандидатура иадгылеит 1000-ҩык инарыцны, Жириновски 650-ҩык, Бабурин 296-ҩык, 257-ҩык лыдгылеит Собчак. Сурайкини, Явлинскии, Титови еиҳа еиҵаны абжьқәа роуит. Собчак илҳәахьан ахадараҿы днеир Ҟрым Украина ишазлырхынҳәуа атәы. Ус анакәха, араҟа илыдгылазгьы лара леиԥш ихәыцуеит, лара илҩызцәоуп. Алхрақәа рыҽны ибжьы иҭиит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иҳәеит Урыстәыла аполитикатә ҭагылазаашьа анырра шыҟанаҵо ҳреспубликаҿгьы. Иахьатәи алхра даараӡа акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, иахьа Урыстәыла иалырхуа ауаҩԥсы, иара ибзоураны Урыстәыла уаҵәтәи аԥеиԥш даҽакала иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа иоуртә еиԥш ишыҟало агәра згоит. Иахьа зегь раԥхьаӡа инаргылан, Урыстәыла иӷәӷәаны иҟазароуп, аекономика аганахьала, аполитика аганахьала, ар мчқәа рганахьала, сгәы иаанагоит, ус иҟалап ҳәа. Семион Григориев хазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны анапхгара алхрақәа еиҿкаарала имҩаԥыргаратә аҭагылазаашьа ахьаԥырҵаз. Хочу поблагодарить всех представителей властей Республики Абхазия, которые оказали очень активное содействие в организации проведения выборов, в обеспечении транспортной логистики, безопасности избирателей и членов избирательных комиссий и в решении других вопросов. Эта помощь очень много значила для выборов. Март 18 рыҽны алхырҭатә ҭыԥқәа 20 рҟны абжьыҭара инеиуаз рымаҵ руан акомиссиақәа рлахәылацәа 300-ҩык. Ацҳаражәҳәарҭеи Абжьбатәи Урыстәылатәи арратә базеи афедералтә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рхаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.